ngậm xem mô đor ngậm xem bôi perkat bayak pi ngai tenan man kasngi habang ayo ye nga sho jeng e tang ya pi hen re ngam not ban kren ya pi nga shubu sa tang halare wala da pi don marwe halen ti hen re ngam not ban kren ya pi hen re ha kawe kasi nga kum ting khu ya pi pi ong pi itu ya nga kin de ka men sim ngam nang shu ban ju bab ya pi wa hen re nga kermen tang ya pi bangala mun adu men se lamo nado se ngala perkatang ya pi lesik lan chawe nga tiếng ken ya pi nga tiếng ken ya pi nga tiếng ken ya pi lesik lan don chawe nga la tiếng nang một pi dom ya nga hen rei pi ong lei lei i ong ya nga sha yo i ya pi ka ba nga sha kai lên ti hen rei nga ong cũng yo ken ya pi nga sha yo i la man kaski nga don jing mut ya pi nga sho jing e tang ya pi hen re nga nốt ban pen pau ya pi hen re nga kermen tang ya pi bangala mun adu men se lamo nado men se ngala perkhat tang ya pi lesik lan chawe nga tiếng ken ya pi nga tiếng ken ya pi